Nah kemudian lagi nang batinnya kayak apa contohnya? Dosa maksiat batin nih. Nang pertama kebanyakan makan. Ya makan ini kadang mestilah orang mestinya 2 piring tergantung parut masing-masing. Mau parutnya misalnya genal lain porsi, misalnya acil ijab misalnya yang lah parutnya sepiring ya kan, acil apa acil ijab ini ijab ya kan sepiring ini misalnya parutnya 2 piring ya kan. Nah itu kadang menjadi ukuran itu parut bukan piring. Nah itu karena ada pembahasannya. Nah, kebanyakan makan itu termasuk maksiat hati. Nah, maksiat hati. Nah, apalagi di antara maksiat yang batin yaitu kebanyakan pandir. Nah, kebanyakan pandir nih, ya kan itu termasuk dosa. Kayak apa pembahasannya sidin nih Imam Ghazali, Imam apa nangarannya banyak pandir itu kayak apa? Apa termasuk misalnya membahas ilmu itu banyak pandir atau kayak apa? Nah itu ada dibahas saja. Itu yang kedua, daripada maksiat yang batin menghajatkan waktu orang kita itu. Kemudian yang ketiga pulang daripada maksiat batin adalah penyarikan. Penyarikan itu termasuk maksiat batin. Ujar Nabi, jangan sariklah bagikan surga. Jadi anak surga termasuk dulu ibu-ibu, ya kan ibu-ibu ini jangan penyarikan. Sebabnya ya kan ibu-ibu ini banyak tanggungan nih, ya kan tanggungan anak laki ya kan. Harus bisa sifat sabar ya, harus bisa sabar banyak. Ya harus bisa sifat penyabaran ya. Makanya ada seorang ulama mengatakan lebih baik melajari saikum babinian cuma paham dan kau amalkan daripada melajari 10 lalakian yang paham. Kenapa? Karena babinian ini sakulahan madrasatul ula li auladiha. Babinian ini sakulahan pertama untuk anak-anaknya. Misalnya kita besi anak 10 nang bini inilah binang binian inilah nang mendidik anaknya nang ke-10 makanya kan lalakian itu disuruh memilih bini ya lah, tapi babinian kadeda disuruh memilih laki kadeda. Cari dan hadis Nabi nang babinian ini menyuruh mencari laki, nang kain kadeda nang disuruh mencari bini ini, nang dipilih bini ini bujur ya lah. Kenapa? Lalakian yang disuruh mencari bini nang harus kayak ini ya kan. Karena tadi apabila lakian ini salah mendidik bininya atau bininya salah tadi adalah neraka bagi lakian tadi. Apabila lalu binian tidak salah masalah paling salah jalan. Contohnya siapa? Asia. Siapa Asia? Bininya Firaun kah? Bininya Qarun kah? Bin siapa? Bin Firaun ya lah yang menyuruh ya lah. Iya kan? Nah, orang soleh bahkan inya apa? Pacangan kayaknya di surga. Padahal lakinya apa? Kafir, zolim. Jadi laki itu gue zolim ke alim ke asal pian bebakti aja surga. Tapi lamun ini kada soleh, tak salah, ya kan? Bini keluar rumah kada berjilbab tadi ya kan? Betul kayu sebuah rumah diulahkan bisa lakinya di neraka. Salangkah aja, belum lagi pian ke pasar, pian saruan, pian mah ilangin cucu misalnya. Itulah berapa langkah kasihannya ayam pian. Maka di dunia ini ayam beb.
iya kan? Mau sayang, ayo jadilah mbak usahalah jadi orang soleh. Nah itu tuh jangan marah, jangan penyarikan. Bolehlah saring boleh, dan kada boleh kita ini saring ini dihilangkan. Kalau yang jangan saring kalau salah banget. Boleh saring cuma masalah agama, masalah syariat boleh saring. Tapi masalah pribadi kan tidak ada saring. Ya, apabila masalah agama, Nabi saring. Tapi kalau masalah diri sendiri sih kalau mau saring. Dihantam orang saja udah beres. Tapi mau syariat jadi makan maksudnya syariat. Sembahyang ada di Jawi syariat saja. Nah, jangan marah. Kemudian apalagi di antara dosa maksiat nang batin yang di hati adalah dengki, hiri, bahiri. Karena ada pembahasan itu. Nah, apalagi di antara sifat daripada nang maksiat yang di dalam hati kita, pamalar. Ini pentingnya sebenarnya. Apabila pamalar ini kalau kita mengatasinya, insya Allah sifat-sifat yang lainnya ini biar tak umpatan hilangan. Nang kayak marah pasti ada marah lagi. Nang kalau tapi banyak makan, kadang banyak pandir. Adalah sabuting aja. Anunya umahnya bahasanya kayak anak ayam lah. Apabila mamanya ditangkap ya lah, menggiring aja anaknya ya lah. Napa umahnya dibersihkan penyakit? Itu adalah pamalar. Ini pamalar lah. Jadi seapa kita pengaruhnya mengurangi kepamalan kita itu, itulah penyakit-penyakit yang di hati kita itu, nah pengaruhnya hilang. Makanya Nabi Ibrahim itu berisi amalan sih kadang mau makan sekali lawan tamu. Iyalah, kenapa? Nabi aja tuh hendak menghilangkan sifat kekikiran, sifat sayang lawan harta. Memang ada sejujurnya di hati kita, di setiap manusia itu ada sifat sayang lawan harta. Cuma adakah kita usaha untuk menghilangkan sifat kikir itu, sifat pamalar? Ya barang juga tadi dimulai misalnya nukar gula batu. Ya 5 buting misalnya dari bari akan makan ya kan, atau bari nang Tuhan gitu, nang Tuhan 7 juga, cuma nang Tuhan ini jangan diberi kacang, karena kasihan cucu, mana cucu ya, nah pengaruhnya kacangnya di sini kasih dahulu makan, hanya kasih takut punya kasihan dia cucu, tak punya bakas seorang, ya kenapa? Ini ada kamu lagi. Kenapa orangnya mama yang pekunjungnya asal masih ini barang ya lah ya. Jadi sekuasanya kayak kita belajar jadi orang pemurah. Cuma kita tadi nyatakan apabila merasa pemurah lah, jangan dianggap itu pemurah. Apabila merasa pemurah belum lagi pemurah. Artinya kan itu batasannya. Kemudian lagi dosa hati, ya kan, maksiat hati itu adalah kasih akan kemegahan, kemegahan, napa arahnya nang bermega-mega kita. Itu termasuk nang kayak apa? Karena katujuh bermega-mega ini ulang amon niatnya bisa mensyukuri nikmat Allah kan apa-apa, tapi karena bila mega-meganya karena untingannya dunia hendak bakal kalah lawan nang saikum misalnya, nang saikum misalnya di rumah yang lo 10 tingkat, nang saikum pulang boleh juga napa 100 tingkat misalnya, itu tak salah, artinya nak bersaing ya. Nah itu tak salah. Nah apalagi kasih akan dunia, cinta lawan dunia, ini termasuk. Nah pengaruhnya sifat yang di hati kita, maksiat yang di hati kita, karena sifat yang di hati kita ini adalah
nang banyak benar itu adalah cinta lawan dunia dan katujuh dan kada katujuh mati. Itu dua sifat nang kada nang ada di hati kita, nang besar di hati kita, nang pasti ada. Nang pertama katujuh lawan dunia, makanya tadi dengan sedekah tadi ya kalau membuktikan bahwasanya kita ini kada katujuh lawan apa ngarannya, lawan apa ngarannya, lawan dunia. Misalnya kayak ijak misalnya kalau berjualan misalnya ketupat misalnya lah, kayaknya mau benar sejujurnya ya lah hendak bersedekah, orang misalnya memesan 3 biji dilebihi 3 biji setengah, itu belajar dari itu. Kalau nang setengah ini nang maulah kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi ada bersabda, bersedekahlah walaupun sabalah kurma. Ujar hijab aku kada dapat kurma, aku ada ada kata dia sabalah di sini. Iya kalau ini tadi. Karena di tengah kita cinta lawan dunia. Kemudian daripada maksiat hati ialah yang dibatin, yaitu membesarkan diri, sombong. Sudah kita bahas malam. Mungkin ini kalau kita lingkawi mungkin pembahasan ini karena sudah kita bahas ya. Kemudian ujub ya kan sudah juga kita bahas ujub ya kan. Arti ujub ya kan merasa diri kita nambah ibadah kada ingat dengan nikmat Allah, itu ujub namanya. Sudah kita bahas. Mungkin ini kalau dilalui. Kemudian nang ke-10 daripada sifat dan maksiat batin yaitu adalah riya. Riya, minta lihat orang. Sudah kita bahas di malamnya kalau. Dan jadi banyak nih waktu kita, maka kita ini sekitar 3 bulan lagi. 3 bulan kita puasaan. Libur bulan puasa, kasihan kan tidak mau minum. Mau ngajak anak minum, mana nih minuman ulun nih. Ini mana nih hati carian dia ada kah? Nggak ada nih. Minum dengan, yang kayak ini nggak minum aliham. Piannya mana yang ngarahkan aja. Ulun bang anaknya. Nah berapa? 10 penyakit batin. Ya kan, cuma sebuting aja nang apa ngarannya umayya, yaitu adalah sifat pamalar. Apabila sifat pamalar hilang, maka nang sifat nang 9 itu menggiring aja. Nah mudah-mudahan ada berkatnya. Ulun ya kan beserta keluarga ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal lawan pian. Mudah-mudahan kita berdaan mendapatkan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala zahir batin, dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, nanti beriman sempurna, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat dunia maupun hajat akhirat. Ala tilka ni'ma ala kulli man nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil nabi wa ala nabi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم إنا نسألك توبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير واللطف والعافية وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Terima kasih.